Bon anniversaire, nos vœux les plus sincères, que ce gros gâteau vous apporte le bonheur, que l'année entière vous soit douce. Tu attends qu'on ait soufflé les bougies. Et que l'an fini, nous soyons tous réunis. Bravo. Bon anniversaire, mon oncle. Bravo. Un gâteau? Un gâteau pour moi? Oh, c'est vraiment trop gentil. Vous êtes prêts, les enfants? Non, pas toi, tu es enrhumé. 1, 2... Quelle est la raison de ce braiement? Mais mon petit, c'est l'anniversaire d'Irvine. L'anniversaire d'Hervé? Mais bien sûr. Comment ai-je pu oublier? Mais divertissons-nous, réjouissons-nous. Chantons, hurlons, clamons. Reviens, Crank. Il m'est venu une idée cette nuit. Si tu n'as bien de ces enfants que des cauchemars, c'est que peut-être le mal est en toi. Pourquoi ne pas chercher la raison de tes tourments dans l'étude moléculaire de tes propres larmes? Qui saurait me faire pleurer? Nous, patron, on peut vous faire pleurer de rire. Je suis le nain, le bout en train, trolin. Soir et matin, je fais le malin, perlin-pimpin. Les galopins sur mes refrains, trolin. Ça me fait du bien, plus de chagrin, perlin-pimpin. Je suis le nain, le bout en train, trolin. Soir et matin, je fais le malin, perlin-pimpin. Il ne faut pas leur en vouloir. Tes frères font de leur mieux. Mes frères. Puis-je tenter ma chance, Crank? Pas toujours. Mollusque. Il était une fois un inventeur si doué pour donner la vie, si doué qu'on ne saurait dire... Un conte de fées. Je sens déjà mes larmes perler. N'ayant point de femme ni d'enfant, il décida de les créer de ses alambics. Il commença par son épouse et lui donna pour don qu'elle serait la plus belle des princesses du monde. Hélas, une mauvaise fée génétique jeta un sort à l'inventeur tant et si bien que la princesse ne naquit pas plus haut que 3 pouces. Il clona ensuite 6 beaux enfants à son image, fidèles et laborieux, si semblables qu'on les eût confondus. Mais le sort le trompa de nouveau et la maladie du sommeil les affligea. Comme il lui fallait un confident, il fit croître dans un aquarium une pauvre cervelle pleine de migraines. Et, enfin, il créa son chef-d'œuvre, plus intelligent que le plus intelligent des hommes qu'on put trouver. Hélas, l'inventeur se trompa encore et lui aussi eut un défaut. Jamais il ne connut le rêve, pas le moindre petit songe. Et il n'est pas possible d'imaginer combien il vieillissait vite tant qu'il était malheureux. Patron! Là! Un compte-goutte, vite! Un compte-goutte! Vite, vite, vite! Un compte-goutte! Un compte-goutte! Un compte-goutte! Un compte-goutte! Un compte-goutte! Un compte-goutte. Alors le pauvre chef-d'œuvre devint si fou et si dément qu'il crut qu'une simple gouttelette pourrait le sauver. Et après avoir commis bien des cruautés, il périt dans d'atroces souffrances, sans jamais avoir connu le plus ample des songes. Sortez! Tous dehors! Sortez!